Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom phooj ywg, tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tug nrog rau cov nkauj muam sawv daws tias huv tib si na. Nyob zoo tam sim no kuv yuav los teb ib co lus uas lawv muaj ib co clip los yog tias ib co lus na yom, lawv xa tuaj rau kuv los tias xa rau lwm leej lwm tug nyob rau Messenger na. Tiam sis yog tias nej los saib kuv hauv Messenger los tau, los tias nej los saib kuv nyob rau hauv YouTube los tau na, no yog kuv tshooj na. Ok, yog hais tias qhov no kuv tsis hais koj lub npe, koj tsis yog leej twg los xij, koj txawm yuav yog leej twg los koj txhob chim txhob npau rau kuv na. Kuv lub npe kuv Hu Tsi Kim no kuv xeem Tsab na, kuv nyob rau sab teb chaws Nyab Laj. Yog hais tias thaum koj pom kuv qhov video ntawm no, thov koj pab muab xa mus rau lwm leej lwm tug thiab rov qab xa mus kom txog rau tus tib neeg uas nws tau ntsib txoj kev txom nyem, nws hais ib lo lus caum qab thiab. Tsis tas li ntawd los muaj ib co phooj ywg lawv xav thov kev pab los ntawm lawv tus kheej, tiam sis kuv yog ib tug tib neeg kuv tsis pom zoo kiag na. Thiab kuv hais rau ib co phooj tsoom ywg tias, yog tias thaum nej ntsib txoj kev tsaus ntuj lawm nej muaj lo lus thov lwm leej lwm tug tiag los nej tsia xem los nej lwm kev mus tiag, thov nej tsis txhob hais li ntawd. Tsis tas li ntawd muaj ib co phooj ywg, ib co muam los tias ib co phooj ywg na yom, lawv tau plam tus hlub los lawv ua qhov video kom pab tsia, pab muab nws lais mus kom thoob plaws lub ntuj thiab seb nws tus hlub puas pom nws qhov video los nws tseem muaj ib lo lus caum qhov ntawd tias yog yus tsis xa nws qhov video ntawd mus no ces yus tus hlub yuav plam na yom. Yog tias tseem hais tias yus niam yus txiv yuav tuag raws lub caij lub nyoog thaum 24 xuab moos los yog li cas los xij. Tiam sis ho tso muaj, thov yog tias koj muaj txoj kev kom luag lwm leej lwm tug pab koj mus rau li koj lub siab ntshaw tiag, koj tsis txhob ua li ntawd lawm. Txawm yog kuv, yog koj xa rau leej twg los xij kuv tsis paub, yog tias koj xa tuaj txog kuv no ces tej zaum kuv yuav muab nws rhuav tshem mus lawm xwb, kuv tsis tso mus, kuv tsis lais mus lwm leej lwm tus tom ntej lawm na. Yog tias koj chim rau kuv, kuv hais kuv cov lus no koj chim rau kuv no ces koj hu xov tooj rau kuv los tau na, hu Messenger rau kuv los tau, kuv tseem nyob ntawm no txog 24 xuab moos tos koj thiab. Tsis tas li ntawd, muaj ib co muam nws mus, lub neej nws mus rau sab Suav teb na, nws ua tau ib co video thiab nws ua tau ib co clip los rau peb sab Nyab Laj no, muaj qee leej qee tug na yom, nej kuj muab xa xa mus xa los kuj xa txog kuv thiab. Tsis tas li ntawd nej thov kom peb cov phooj cov ywg nyob rau sab no, peb los pab chia sẻ los hais tias mus hauv Messenger los tias mus hauv YouTube na yom, kom seb koj niam koj txiv puas pom tau koj na yom. Tiam sis koj tseem faib ib lo lus rau peb tias yog peb tsis xa koj qhov clip los qhov video no mus raws lub caij lub nyoog no ces peb txoj kev hlub yuav plam thiab peb niam peb txiv yuav tuag yuav tsis nrog peb nyob mus ib txhis na yom, peb yuav tsis muaj txoj kev hlub mus ib sim na yom. Tiam sis tus muam, kuv xav hais rau koj tias kuv yuav tsis tuav koj lub npe na, koj yeej paub tias koj yog leej twg lawm thiab txhob chim rau kuv na. Koj yeej paub hais tias yog koj mus rau ntawm ko koj xav thov kev pab ces koj tsuas thov kev pab thiab kev lo lus zoo, foom koob hmoov zoo kom txhua leej txhua tug nkauj muam phooj ywg sawv daws los yog tias tej viv tej ncaus nyob rau sab ntuj qub qab na yom, kom lawv chia sẻ koj tej video tias koj tsuas muaj lo lus ua tsaug thiab hais lo lus txhawb lawv lub dag zog kom lawv muaj lub dag zog. Txawm yog ib tug tib neeg me me ab xwb los koj hais koj lo lus zoo tawm tuaj lawm ces nws yeej pom tau tias koj tej zaum ntshe yog koj txoj hmoov los li no koj thiaj li mus, nim no koj pom tau lawm koj rov qab los nrhiav yus niam thiab yus txiv. Tiam sis tsis ua li cas, tsuas kuv xav qhia rau koj tias yog koj mus lawm rov qab sau ntawv los los tsis txhob ua li ntawd lawm na. Kuv hais rau koj hais tias yog koj pheej sau ntawv, yog peb tsis xa peb lub caij lub nyoog los yog peb tej kev hlub na yom, nws yuav puas ntsoog li lub caij lub nyoog li koj tau hais tseg na yom. Tiam sis kuv tus tib neeg no kuv xav hais tias koj ua li no ces nws tsis ncaj ncees lawm. Txawm yog kuv kiag los hais txoj kev khib khib los yog koj xa cov lus los li no xwb ces kuv xav kom koj mus tau txoj kev tsaus ntuj xwb, los kuv hais rov qab rau koj los yeej tsis haum koj ib yam nkaus na. Thaum nej pom cov video no lawm thov nej pab chia sẻ mus thiab. Nej txhob muab coj los hais saum huab saum cua li no lawm thiab yom. Peb ua tib neeg nyob hauv lub qab ntuj no tsis hais Hmoob lwm yam, lwm hais xeem tib neeg los xij, lwm hais Hmoob los hais neeg los xij na yom. Peb tsuas muaj txoj kev sib pab, yog hais tias nej muaj qhov video clip los yog tias nej xa tuaj rau kuv, thaum kuv mloog tag lawm tsim nyog xa kuv yeej yuav xa mus kom thoob plaws li kuv li phooj ywg hauv Messenger los tau thiab, hauv Facebook los tau na yom, hauv YouTube los tau thiab. Yog hais tias thaum kuv muab saib tag nws tsis tsim nyog xa lawm ces koj qhov video ntawd los koj qhov clip ntawd na, nws yuav ploj ntawm kuv mus lawm xwb, kuv yuav tsis lais mus thiab kuv yuav tsis xa mus rau lwm leej lwm tug lawm. Thov koj tus muam los tus ua phooj ywg tsoom niam tsoom txiv, koj ho nkag siab txog thiab. Peb no qhov tshwm sim tuaj yog hais tias koj twb txaus koj siab mus nyob rau sab Suav teb ntawm ko, Muaj ib co nkauj muam na yom, lawv tseem ua video los cem tias peb lub teb chaws ntawm no yog lub teb chaws Nyab Laj txom txom nyem thiab, nej mus nej yuav tsis tig ntsia rov qab los lawm. Tiam sis kuv hais rau koj paub tias thov kom koj rov qab nco txog koj leej niam leej txiv uas yog tus muab txoj sia muab roj ntsha pub rau koj. Lawv muab tej roj ntsha pub rau koj, lawv twb los laus tag lawm. Yog tias koj mus koj tseem pom qhov video ntawm no thiab, thov koj tig xav tias tsis muaj niam thiab txiv, yeej tsis muaj koj txog niaj hnub nim no. Txawm koj mus tau lub neej zoo, koj yuav tsis nco txog koj niam koj txiv txiaj ntsig lawm los tsis ua li cas. Kuv xav kuv vam thiab cia siab tias ib hnub twg, kuv tseem cia siab tias tej zaum koj tseem yuav nco ntsoov txog koj niam thiab koj txiv nkawd tej lo lus zoo thiab. Qhov ntawm no yog ib qho lus uas faj rau ib tsoom phooj tsoom ywg, los ces kuv ib tso nkauj muam sawv daws txhua leej txhua tus na yom. Yog hais tias koj tab tom npaj koj txoj hauv kev yuav pib mus khwv nyiaj ua lag luam nyob rau sab nraud, kuv hais rau koj hais tias yog koj ua lag luam raws kev phooj ywg, koj xav mus txoj kev yam koj tsis xav tau los koj tsis paub, koj nrog lwm tug mus ces nws yuav mus tsis raws li koj txoj kev ntshaw thiab nws yuav mus tsis txog koj lub hom phiaj uas koj xav. Yog hais tias mus rau koj txoj kev uas koj ntshaw thiab koj nyiam ntawd na yom, yog hais tias koj tsis muaj nyiaj ces koj twb yuav mus tsis tau thiab. Peb ua tib neeg nyob, txawm lub hom phiaj los koj yuav tau maj mam maj mam maj mam tshais ruam zuj zus mus xwb. Txoj hauv kev nws tshuav deb deb li, nws tsis yog tag ib vuag los yog ib pliag ntawm koj xwb. Koj maj mam tshais ruam mus, lub neej tom ntej no yam khoom uas koj ntshaw ntawd yuav yog koj tej nkoj tug thiab koj yuav tsis ntshai txog lwm leej lwm tug. Tsis tas li ntawd los zoo li koj mus cog ib tsob ntoo los hais tias koj npaj ib lub hom phiaj na yom, ib lub hom phiaj koj mus cog ib hnub ib tsob, ib hnub ib tsob lawm. Yog tias koj maj mam cog li no ua ntu zus mus, ib hnub ib tsob zuj zus mus lawm ces txog thaum kawg nws yuav dhau los ua ib phab hav zoov rau koj xwb. Yam koj ntshaw koj yuav tau peem, yam koj nyiam koj yuav tau peem thiab koj yuav tau nqis peev me ntsis koj thiaj li muaj lub neej muaj nyiaj muaj txiaj nrog luag thiab. Tsis tas li ntawd los hais rau ib tsoom phooj tsoom ywg na yom, thaum cov no na, ib tsoom phooj tsoom ywg yog tias nej mus xaiv txhij xaiv nkawm na yom, nej ua tib zoo xav thiab. Yog thaum koj tsis tau tau ces koj twb, cov niam ntshaw nws twb yuav tuag, tiam sis sib tau kiag kuv tseem pom muaj qee leej qee tug tsis sib hlub tsis sib hwm thiab. Tsis tas li ntawd los ua lub neej tsis muaj kwv tij tsis muaj nkauj muam phooj ywg sawv daws. Thov kom nej nco qab ntsoov hais tias ib sim neej tsuas muaj ib sim xwb, nws tsis muaj nyob rau lwm sim lawm na. Lub caij lub nyoog twb yuav dhau lawm, tiam no twb yog tiam 21 lawm, peb ua tib neeg nyob, tsis hais tus loj tus me mus rau tus laus tus hluas thiab. Yog hais tias thaum nej pom qhov video no lawm, thov nej pab muab chia sẻ los tias nej pab muab xa mus thiab, pab mus tiv tam los tias mus đăng ký pub rau kuv thiab yom. Thiab tsis tas li ntawd los kuv tseem muaj ib co ob peb xus nkauj yuav tawm tshiab los yog tias muaj ib xus movie na yom. Xus movie no nws yuav hais nyuaj zog na, vim rau qhov tias yog leej twg nyiam li ke los tias caum nrog kuv los tau na. Tsis tas li ntawd, cov lus ntawm no yog kuv faj rau ib tsoom phooj tsoom ywg, nej cov muaj txij muaj nkawm es mus lub neej txom txom nyem mus ua pib ua dag ua zog nyob rau nram mab nram suav, mus muab mab sua los ua koj tej kwv tij, koj tej viv ncaus, koj tej phooj ywg xwb los thov kom koj nco qab ntsoov hais tias pem vaj pem tsev koj tseem tshuav poj niam me nyuam los tias tshuav niam tub txiv tub nyob pem vaj pem tsev tos tos koj daim nyiaj heev kawg li. Koj tsis txhob cia koj lub neej mus tawg raws li muaj ib txhia phooj, ib co phooj ywg lawv mus ua lub neej ua dag ua zog ces txog thaum kawg lawv lub neej tawg tag. Tseem muaj ib co phooj ywg nyob rau sab Xeem Las lawv sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv tias cas twb ntshaw ruaj rwg kwv tij kiag los twb saib tsis taus yus, es thiaj mus ua dag ua zog los tseem raug tus hlub tso tseg thiab. Tsis tas li ntawd los kuv thov foom koob rau koj tias txawm koj lub neej txom txom nyem koj thiaj li coj luag mus ua dag ua zog los koj lub neej tawg tag los tsis txhob tu siab. Peb ua lub neej nyob tsuas yog muaj ib sim xwb, txawm hnub no koj txawm yuav tag nqi rau nws lawm los kaj ntug lwm hnub kuv vam tias txoj hauv kev ntawm no nws tseem yuav muaj ntau ntau thiab tseem tshuav rau koj lawm yav tom ntej na. Yog tias muaj dab tsi hu rau kuv los tau ntawm no, kuv yog tij laug Tsis Kim xeem Tsab na. Ua tsaug, ua tsaug na.